Taava? Taamani 1997-imi qimussillaratta meeqqanik ilaqarluta, meeqqat angerlarsimaffimminngaanniit. Uummannaminngaanniit Illorsuakkoorluta, Upernaviup pigisaatigoorluta, Qimusseriarsuakkoorpugut, Savissivillu angullugu. Savissivimmi tikikkatta eqqaamavara arfininngorniusoq ullaassakkut. Inuit arfininngornersiorsimagunarlutik nuannertut. Taava takoriaramisigut tikilluaqqorujussuarpaat. Nuannaartorujussuullutik, taannartaa aamma immikkoortut isigalugu nuannerluinnaqqissaarpoq. Kisianni tassanngaanniit aamma ajoraluartumik Savissiviup saava kitaatungaaniittup sikua saavissimammat Qaanaaq angusinnaajunnaaratigu. Taava taamaattumik Savissivimmi utiinnarpugut kujammut angerlarniarluta Uummannamut. Taava utimut? Taava utimut ingerlarusaarpugut, Qimusseriarsuaq ikaarparput, ullut tallimat atorunarparput taama ikaarparput tallimaannaat atorlugit avannamukaaratta ullut qulingiluat atornikuullugu. Taava tassa ajunngitsumik kujammukaarpugut angerlamukaarluta, nunaqarfimmiit nunaqarfimmut, Upernaviup pigisaa qulingiluanik nunaqarfeqarami. Taava tassa ullormut qimusserfigalugu tulluartarami. Nunaqarfimmiit nunaqarfimmut. Taava Aappilattumut pigatta, Upernavik tikissinnaannginnatsigu upernarsalernut, Aappilattullu Upernaviullu sikua sikuertarami taamaannarami. Taamaattumik Upernaviup illoqarfiata Qeqertaalu tunoqqullugit, kangiatungaatigut. Kujammukarpugut Kangersuatsiamut, taava Kangersuatsiami Upernaviukkut kujallugu. Aamma ingerlalluarpugut. Taava tassanngaanniit Uummannamut angerlamut aallaannaqaagut, aallaratta ajunngilluinnarpoq, sikukkoorluta. Taava kisianni itiviffeqarami nunakkut, siggummi. Nunakkuulaangaatsiarpugut, apu aapan, taamaattumik ilungersorpugut sivisunaartitsilaarluta. Taamaasillutalu sikumut aqqaqqikkatta aqqartuarsinnaammata, uanga kingullersaagama kujataarmiuugama, ilakka piniartut soorunami qimussillaqqissorsuit ilagaakka. Ja. Siuarujussuarnikuusut. Sikumut aqqarama arfertuarsumik qaqugu apuutissuugut, arfertuarsuup illuaraa tasamaniit kujataatut aqqaannaqaanga. Taava tassa qasusukassaavugut qimmik soorunami qasusorujussuuvoq. Ja, ja. Uangalu aamma nukillaajapajaarnikuugaluarlugu. Taava tassa ingerlalaareerluta sikumut aqqarlugu, qimmik ilungersoq. Tassa uniisariarlutik ilungersoruttorlutik uniisariarlutik uunga qummut saamimmut saassinnarlutik. Qaqqat tungaanut. Qaqqat tungaanut. Nunap tungaannaannuunngitsoq kisianni innaagami. Ja. Soorlu arlaannik naluara malussarsimallutik tatamillutik aallaramik. Taamalu sukkaattartigalutik sukkalisaaginnajullarlutik aallallarami, tunorliup tullia kammassuara Jaakuara. Jaakuara. Kiisa anguara. Kiisa aamma unguaat, ja, qimussia. Tunuani. Ja, Ersersuataarlutik. Tassunga nalunanngivissuummi ersersuataarlutik. Ja. Illillu takusaqarsinnaanngillat. Uangalu takusaqarsinnaananga malussarnangalu. Ja. Ja. Kisianni tassa qimmit malugisaqarput. Ja. Uanga malugisinnaanngisanni kisianni qimmit malugillaqqissaarsinnaanngillat. Ja.